بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign nou sapit lor jihad. Hadith 1342. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، raporte par Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, من مات ولم يغز، selwi ki finn mor, alor ki li pa finn fer okenn ghazwa, savedir li pa finn partisip dan okenn jihad, jihad arme, ولم يحدث نفسه بغزو، e li pa finn, si nou kapav explik li koumsa, li pa finn fer okenn niyat, li pa finn, koumadir, met dan limem lanvi pou partisip dan okenn jihad. Savedir li pa finn partisip dan okenn jihad, e ni li finn fer niyat, ni li ti anvi partisip dan jihad. مات على شعبة من نفاق. Alor li mor lor enn brans, ouswa avek enn bann karakteristik, ouswa enn parti de nifaq, ki vedir lipokrizi. Savedir, li mor alor ki dan li ena enn parti lipokrizi, ena karakteristik lipokrizi. Koumadir enn munafiq. Alor, bann oulama explik nou plizier zafer ladan. Premie kiksoz, se nou trouv linportans niyat. Alor, se premie zafer ki nou ti aprann kan nou ti koumans nou liv Riyadus Salihin. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, إنما الأعمال بالنيات. Sertennman, tou bann aksion zot fer dapre zot niyat. وإنما لكل امرئ ما نوى. E sakenn, sak dimoun, li pou gagn dapre niyat ki li finn fer. Isi donk, dan sa bann hadith ki nou pou lir la, inshallah, nou pou trouv, nou pou retrouv linportans niyat, ki li tro inportan dan din. Alor la, nou trouv enn dimoun ki li pa finn fer jihad, li pa finn gagn lokazion pou fer jihad. Nou sitiasion koumsa. Nou pa finn fer ghazwa, nou. Nou pa finn fer jihad. Alor, si nou get sa premie parti sa hadith la, la, nou tase la. من مات ولم يغز. Li finn mor e li pa finn fer jihad, li pa finn fer ghazwa. Nou ladan la. Me anmemtan, azout enn lot zafer. E anmemtan, لم يحدث نفسه بغزو. Li pa finn ena lanvi, li pa finn ena niyat pou fer jihad la. La, li sanz tou. Donk, nou, aster, nou bizin, koumadir, يحدث نفسه. Li koz avek limem, nou koz avek noumem. Ki kantite nou anvi? Alor, li bizin dan nou. Alor sa, se enn mindset ki nou devlope, enn mantalite, enn atitid vizavi jihad, ki sa kiksoz la telman li ena valer, e sirtou ki nou la, alhamdulillah, Allah finn donn nou tawfik, nou finn aprann enn tigit atraver bann hadith, linportans sa kiksoz la, be nou ti a kontan partisip ladan enn zour. Nou bizin ena sa dan nou leker. Ouswa mo met bann senario devan mwa, mo poz mwa bann kestion. Sa muhasaba ki nou fer la, ki inportan la, nou inklir sa ladan. Si demin ena enn jihad, ki mo fer? Eski mo pou al kasiet? Eski mo pou koumans dir, ayo non, be dunya, mo ena tel zafer, mo ena lot zafer? Ouswa eski avek leker kontan mo pou ladan parski mo konn so bann verti? Eski mo ena sa niyat la ki si demin pe bizin mwa pou pran zarm, pou defann, eski mo pou fer li akoz Allah, fi sabilillah? Sa niyat la bizin ena. E lerla kan nou aprann, kan nou lir, kan nou get resi de bann sahaba, kan nou get parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parol Allah dan Koran konsernan jihad, alor sa fer leker vinn mou, sa fer lefe lor leker. Lerla nou dir, si nou ti kapav partisip ladan, nou si. Ena fwa, koumadir, kan ou tann sa zistwar, zistwar de bann sahaba, koumadir, ou imazinn ou, ou ti telman anvi laba sa ler la. Alor la, hadith la dir nou, selwi ki li pa finn fer jihad, e li pa finn anvi mem fer jihad, alor li mor avek enn parti lipokrizi dan li. La, li bon nou pran sa lokazion la pou definir enn tipe, pou get enn tipe karakteristik enn ipokrit. La, sirtou vizavi jihad. Si ou kone, ou pe dir li donn so larzan. Li donn larzan, leker pe rise, me li done. Me jihad pe dir li donn lavi la, pe dir li expoz so lavi la. Li kapav pa retourn vivan ladan la. Sa enn gro problem pou enn munafik sa. Ou dir munafik vinn fer namaz, li vinn fer namaz, li pa pou fer namaz akoz Allah, akoz ou li pou fer. Me selman li pou vinn fer. Me la, ou pe dir li met so lavi lor lalign la. Se sa ki teste munafik la. Aster la, li kapav invant enn rezon. Kone mo malad, mo pa kapav, mo ena tel zafer. Li kapav invant enn rezon pou li sorti ladan. Li pa finn la sa ler la. Li finn bizin vwayaze. Divan dimoun. me divan Allah. Ki rezon li pou invante? Lerla ena so niyat, ena so mindset, so mantalite, so latitid vizavi jihad. Parski ena dimoun, li ti telman anvi fer jihad, selman zame li finn fer jihad. Li vie, li malad, marse mem li gagn difikilte, kouma li pou al fer jihad? Ouswa li enn zenn garson, konbien lexanp nou ena bann zenn garson, al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, les mwa ale, les mwa partisipe. Ena ti pe mont lor bout lipie, koumadir pou zot paret enn tigit ot, fer krwar ki zot vinn gran aster. Me pa'nn gagn permision. Kan zot inn gran, zot inn gagne. Konbien dimoun pa finn kapav? Par exanp, nou pran lexanp de Sayyidina Uthman, radiyallahu anhu, trwaziem kalif. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan batay Badr, premie batay, li pa finn kapav partisipe. So madam ti malad, so madam se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so tifi, ki lerla dan sa mem lokazion, li finn fer wafat. Donk, ena bann dimoun, sinserman, zot anvi partisipe, me selman, zot pa kapav. Alor, de kiksoz, enn, se premie partisipasion la, sa divan dimoun, avek deziem, so niyat, so latitid vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, pou mounafik la, li, ni enn ni lot pa korek. Li pou sove par isi, e laba, li pa pou kapav sove devan Allah, Allah konn so lintansion. Alor, nou lir prosin hadith ki pou amenn nou pli lwin ladan, e se enn hadith ki nou deza gete dan sa premie sapit ki nou ti fer la. Lor niyat, lor ikhlas, lasinserite. Nou ti deza get sa hadith la, nimero trwaziem ouswa katriem hadith nou ti gete. Alor isi, se 1343, wa an Jabir radiyallahu anhu qal, raporte par Sayyidina Jabir radiyallahu anhu, li dir, kunna ma'an nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam fi ghazatin, faqal, e nou ti ansam avek Rasoulullah, avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn ghazwa, dan enn batay. E li dir, inna bil madinati la rijalan ma sirtum masiran. Alor, dan Madina, zot kit Madina, zot al fer ghazwa. Li dir, dan Madina laba, ena bann dimoun, ena bann misie. Ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum. Zot, savedir li dir avek bann ki la, ninport ki plas ki zot pe pase, ki vwayaz ki zot pe fer, ninport ki vale ki zot pe traverse, sa bann dimoun la ansam avek zot. Bann la res Madina, me selman zot ansam avek zot isi. Habasahum al-marad. Lamaladi finn retenir zot. Zot pa'nn kapav vini, kifer? Akoz zot malad. Me selman dan zot leker, ena pinsman. Mo ti telman anvi al partisip dan jihad, selman mo pa pe kapav, mo malad. Mo ti telman anvi al partisipe, selman mo pa inn reisi pou tel, tel, tel rezon. Sinserman, li anvi partisipe. Alor, sa bann dimoun la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li ansam avek zot la. Kan zot pe marse, zot pe fer jihad, dimoun la ansam avek zot la. Kifer? Avek so niyat. An dot mo, koumadir, dimoun la, li pe gagn sawab, li osi parey kouma zot. E dan lot riwayat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, habasahum al-udhr. Enn udhr, savedir enn rezon valab kelkonk finn retenir zot e zot pa kapav partisipe. Dan lot riwayat ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, illa sharakukum fil ajr. Sa bann dimoun la, zot pe partaz rekonpans, pa partaze, parski partaze vedir enn pou gagn mwins, lot, kan pe partaze, non. Partaze, se pa le bon mo isi. Zot pe partisip, zot parti prenant, zot partisip dan ajr, dan rekonpans ki zot pe gagne. Savedir rekonpans ki zot pe gagne, bann la osi pe gagne. Kifer? Parski zot ti ena sinserite, sinserman, zot ti ena niyat pou vini. Me selman, zot pa finn kapav vini. Trouve linportans niyat, linportans niyat. Parey pou hajj, enn dimoun, li inn fer niyat pou fer hajj, li fini fer tou so intizam, li fini ramas so ti kas, li fini prepar tou, finalman ariv dernie ler, li pa resi ale. Li kapav vinn malad. Ouswa inn ariv epidemi korona, ferme partou, li pa reysi. Konbien dimoun nou kone koumsa, sa lane la mem la? Konbien dimoun, koumadir, paspor dan lame, valiz dan lame, pe atann? Pa'nn reysi ale. Sa bann dimoun la, zot pou gagn zot sawab. Konbien dimoun ena koumsa? Ouswa ena dimoun inn fini intikal, li pa'nn reysi. Ena enn riwayat parmi bann gran rakonte ki ti ena enn dimoun, li ti pe lontan, li ti pe al hajj, li fini pran so bann provizion, so larzan, tou, li pe ale. Li zwenn enn dimoun mizer ki zame inn fer hajj, li'nn sagrin dimoun la, li'nn donn li tou, li dir li, ale al fer hajj la ou. Li retourn lakaz li. Lerla kan bann la retourne, li al zwenn zot. Ou kone, leker gro la, hein, ou pa'nn reysi ale. Finalman, li al zwenn zot, bann la dir, be, ou, me mo ti trouv ou pe fer hajj laba. Mo ti trouv ou pe fer tawaf laba. Dimoun inn trouv li pe fer hajj laba. Pou montre ou ki, finalman, dimoun la, koumadir, la, li pe kont, koumadir, li ti laba, li ti dan Hajj, li gagn so sawab. Alor, sa niyat la inportan. Akoz sa, nou dir, fer niyat. Ou pa ankor fer Hajj, ou pa'nn reysi fer ziska ler, aster la mem fer niyat. Sinserman, dir, "Allah, mo anvi fer Hajj. Mo pou koumans prepare aster, premie lokazion mo gagne, mo pou ale." Pran ou paspor, al ICC laba, al met ou nom. Parski ou bizin fer, ou lor enn waiting list la. Al met ou nom, ramas ou ti larzan, koumans planifie. Kan li pou vini, nou pa kone. Allah subhanahu wa ta'ala ki pou invite. Fer niyat la aster la mem. Sak lane ki pe pase, ou trouv dimoun pe al Hajj, ou pa pe reysi ale, ou dir ou mem, "Mo ti telman anvi parmi zot." Sawab la pou vini li. Niyat la sanz tou, mo'nn deza explik longman lor la. Niyat sanz tou. Alor, prosin hadith, 1344. 1344. وعن أبي موسى رضي الله عنه، raporte par Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari رضي الله عنه، أن أعرابيا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال، ki enn bedwin finn vinn get le Profet صلى الله عليه وسلم e finn dir li, "يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الرجل يقاتل للمغنم، والرجل يقاتل ليذكر، والرجل يقاتل ليرى مكانه." Ena dimoun, li, li al lager pou li gagn bitin. Kone kan al lager, kan fer viktwar, sa larme ki'nn fer defet la, be tou seki zot kite par deryer, li vinn pou bann ki'nn fer viktwar. Donk li ale pou sa, pou le bitin. Ena fwa gagn boukou. E ena dimoun, li lager, li, ki fer, ليذكر, pou ki dimoun mansionn li, pou ki li vinn seleb. Dimoun pou dir sa enn gran gerye sa. والرجل يقاتل ليرى مكانه. Ena li al lager pou ki dimoun trouv so stati. Sa enn bos sa, sa enn gran gerye sa. Li fer bien, li ena. Alor pou met so stati divan, savedir pou bann rezon mondenn, pou larzan, pou dibien, pou loner, pou larepitasion. E dan lot riwayat ankor mansione, يقاتل شجاعة, ouswa dimoun la li lager pou dimoun trouve ki li ena kouraz, ki li ena bravour, enn dimoun brav sa, enn ero sa, pou ki dimoun dir sa. ويقاتل حمية, ouswa li lager ki fer pou li defann enn kiksoz mondenn, savedir, nou kapav dir par fanatism, ena dimoun li defann so bann bann par fanatism, ouswa li pou defann so fami, ouswa li pou defann so klan, ouswa li pou defann so tribi, se enn mantalite ki ti bien de riger, ki ti bien ankre dan bann sosiete arab avan, mem aster la ou ena li. Bann klan, bann fami, koumadir, li defann so bann. Alor pou li, se sa ki inportan la. Pena Allah, pena din ladan. Nou kapav petet fer enn paralel avek le nasionalism azordi. Donk, ena dimoun li pou lager pou defann so pei. Nou pa pe dir ki li kiksoz move ladan, me selman li'nn mansione kouma enn posibilite isi. Li pe lager zis pou defann, boukou kafir fer sa, zis pou defann so pei. Me pena Allah ladan. Pena Allah ladan. Right? Donk, se sa ladiferans ki nou fer. Alor, lager pou diferan bann rezon. Alor, nou revinn lor sa zafer niyat la ankor. Nou pran bann lexanp. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mansionn trwa dimoun ki pe al rann kont. Enn la ki li, li'nn lir Koran, li'nn aprann Koran, li'nn lir Koran. E lerla kan li al rann kont, li dir, "Allah, mo'nn aprann Koran, mo'nn lir Koran pou twa." Lerla pou dir, "To pe koz manti. To'nn fer sa pou ki dimoun dir twa, to enn gran qari, twa." E samem dimoun inn dir, kan to'nn mor, to'nn ale, samem dimoun inn dir, to rekonet kouma enn gran qari laba. Alor pou ordonn, ris li, zet li dan dife, ris li par so figir, zet li dan dife. Enn lot li, li finn fer sadaka, li finn donn dimoun manze, bwar, tousala. Lerla li pou dir, "Oh Allah, mo finn fer sa, mo finn fer sa." Pou dir, "Non, to'nn fer sa pou ki dimoun dir twa to zenere." Alor dimoun samem inn dir, ris li, zet li dan lanfer. Ena enn ladan, li, li finn fer jihad e li finn mor dan jihad. Donk li pou vini, li pou dir, "Ya Allah, mo finn partisip dan jihad, mo finn donn mo lavi dan to sime." Lerla pou dir li, "Kadhabt, to pe koz manti. To finn fer sa pou ki dimoun dir twa to brav, twa to enn gran gerye, twa." Samem dimoun inn dir. Kan to'nn mor, samem dimoun inn dir. Bel repitasion to ena. Pou donn lord, pou ris li lor so figir, pou zet li dan dife. Trouve la, niyat pa bon. Niyat pa bon. Alor, ena dimoun li lager pou diferan fason. Ena enn lot hadith la kontigne, وفي رواية, dan enn lot riwayat, ويقاتل, li dir, ويقاتل غضبا. Li lager parski li ankoler. Linn tous so fami, linn tous sa, linn ankoler avek lot la la, li ena problem avek sannla la. Alor sa osi se enn rezon ki fer dimoun lager, par koler lor enn koudtet. Konbien nou trouve koumsa, de milie, de milion dimoun finn mor, ki fer parski de dimoun finn diskite. Enn dimoun pa'nn kontan seki lot la la inn dir. Mem ziska zordi, sa bann barbari la nou trouve. Ena enn lager ki pe ankour la, Larisi, Likrenn. Pa ankor mem konpran kifer zot pe lager. Ki rezon ena deryer. Sakenn inn avans bann rezon, me kan ou get bien, ou gagn difikilte pou konpran. E ki'nn arive omilie, se bann solda ki pa pe, zot mem petet bann pov diab la, zot pa pe tro kone kifer mo pe tir kout bom la. Kifer mo pe tir enn fi, mo pa kone. E ena bann sivil ki pe kraze omilie. Koumsa ankor konbien lager finn ena. Deziem Ger Mondial, ena 30, 40 milion dimoun finn mor, kapav plis. Kifer lor bann zafer ki telman absird, ki ou mem ou pa arive konpran. Right? Alor, ena dimoun li lager avek koler. Nou pran lexanp Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Li finn fini, li lite kont so ladverser. Finalman, li finn fini zet li anba, li met lepe la. Koumadir, li fini gagn ledesi lor li. Dimoun la kras lor so figir. Li larg li, li les li ale. La dimoun la dir, kifer? Li finn fini gagn dan porte, kifer kan mo'nn kras lor so figir? Li dir koumsa, non, kan to'nn kras lor mo figir, mo'nn per, tansion mo pou al touy twa akoz mo'nn ankoler ki to'nn kras lor mwa. Tansion ena mwa rant ladan, parski la mo sipoze pe lager akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Tansion ena mwa rant ladan la, tansion mo koler rant ladan. Trouve sa niyat la, li tro inportan sa, li inportan pou nou travay lor la. Pou nou asize toulezour, pa zis toulezour, me lor sak lokazion ki prezante kot nou ena pou pran enn desizion, kot nou bizin kestionn noumem, nou bizin bien exizan avek noumem. Mwa, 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 ki mo pe fer la? Ki mo latitid vizavi sa? Ki ti pou arive si dimoun pa ti pe get mwa la? Ki ti pou arive si sitiasion la ti diferan la? Nou bizin kestionn noumem lor la, nou bizin, tan ki posib, pirifie sa niyat la. Lerla nou hadith kontigne, "Faman fi sabilillah?" Lerla sa bedwin la dimande, be dan tousala la, kisannla ki fi sabilillah la? Fi sabilillah, nou trouve, li ponktie tou nou bann hadith ki nou lir la. Koumadir, li vinn enn kondision la. Fi sabilillah, fi sabilillah. Alor, kisannla ladan ki fi sabilillah? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya." Selwi ki li pe lager pou ki Allah so parol vinn pli lao. Pou ki Allah so parol li vinn pli lao. Parski lor Allah so later, se Allah so parol ki sipoze vinn pli lao. Parol de zistis, parol de verite, se sa ki bizin vinn pli lao. Fahuwa fi sabilillah, alor se sa dimoun la ki konsidere kom dan Allah so sime. Se sa dimoun la ki konsidere kom fi sabilillah. Donk ladan la, nou finn trouv anmemtan, biensir, verti de jihad, me sirtou, sirtou, nou finn trouv lasinserite dan ninport ki lalit, ki batay ki nou fer. Nou finn trouv linportans niyat e nou finn trouv bann danze ki kapav ris nou, zet nou dan nifaq, ki Allah protez nou. Dimoun, li pou lager, li pou ale akoz bann zafer mondenn, akoz enn bien. Ena fwa, dimoun la, li pe partisip dan enn zafer islamik, li sipoze pou gagn sawab, me selman kan get bien, li la akoz lintere, ena lintere politik, ena lintere finansie ladan. Konbien dimoun, konbien kiksoz islamik, sipozeman islamik, nou met li ant gime, ki fer, me selman par deryer ena lintere politik, ena lintere finansie, ena kas pou gagne. Ena li, li la pou so loner, li la pou so repitasion. Ena li la pou dimoun trouve. Ena li la pou dimoun dir li ena kouraz, li ena lafors, sa, li ena boukou larzan, sa. Ena non, li bizin prezerv so bann prop lintere, ena asabiya, ena bann zafer personel, par exanp, so fami, so klan, ena fanatism ladan. Mem si li antor, mem si li antor, pa fer nanye, mo fami sa, mo pou defann li. Mem si li antor, pa fer nanye, sa mo bann sa, sa mo kamarad sa, mo pou defann li. Lazistis pena ladan. Alor, ena li, li lager parski li war enn koudtet, parski li ena koler, li pa'nn kontan. Alor, tou sa bann rezon la ena. Nou, nou la pou derasinn tousala. Se enn lexanp ki nou pran ladan la. Derasinn tousala, nou pirifie noumem. E fode pa nou panse ki tou sa bann zafer la, bann lezot dimoun ki fer sa. Tousala prezan dan nou sa, potansielman li kapav ris nou, amenn nou dan nifaq, ki Allah protez nou. Alor nou bizin fer nou zefor. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont tousala. Li fer nou vinn parmi bann dimoun ki mukhlis, ki ena sinserite, e ki li fer nou toultan anime par bonn intansion, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann mujahidin, bann shuhada dan so sime. Wa akhiru da'wana أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.